Guys, Assalamualaikum. Ni Sinar Hadiah punya caption ya. Bangga menjadi rakyat Malaysia. Terima kasih kepada Trump. Kami rakyat Malaysia lagi bangga kalau kau tak datang dekat Malaysia. Kau tak perlu datang pun tak apa. Sebab Donald Trump, he is not a leader. He's just useless to make people around the world know who you are. And you don't deserve it. Because many people of United States making protests, no kings against you, and people are suffering what Donald Trump doing since he took in the Oval Office. Kan? Nak bangga apa? Rakyat Malaysia lagi bangga kalau kau tak datang. Tak payah datang pun tak apa. Kita faham. Tak payah datang pun tak apa sebab kita lebih pentingkan. Sebab apa tau? Satu dunia tengah perhatikan kita sekarang ni. Dan ada satu video, aku rasa kau pernah tengok video ni. Donald Trump siap berjoget di hadapan penari-penari tu. Di mata Walanun, okey lah, banggalah, kan? Hebatnya Donald Trump menari walaupun step ni macam ni je. Tapi, ia ibarat macam kita disambut oleh kriminal, penjenayah, and pembunuh. Buat apa nak bangga? Tak bangga pun. Aku sebagai rakyat Malaysia, tak bangga pun. Kau tak payah datang pun tak apa. Kan? Tapi itulah, nak macam mana? Kata nak runding. Aku tak tahulah si PMX ni kena ke tak secara menyeluruh terhadap Donald Trump. Tapi apa personally aku tahu, dia ni jenis tak peduli daripada kritikan-kritikan termasuk rakyat dekat US tu. Dia tak peduli. Yang penting apa dia buat, itulah yang dia nak fokuskan sekarang ni. Right? So apa pendapat korang? Tekan like, comment, share. Itu saja. Assalamualaikum.